اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Алхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. Бусурмэн лъапӏэхэр, джыри Пегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам и сирэ, и тарихъ, и къэгъашӏэ теубытагъэу пэтэдзэжьы. ӏофыбэмэ ягугъу къэтшӏыгъэу щыт. Ау мы ӏофыр ӏоф кӏыхьэу щыт, бэ шӏуагъэ къыхэпхынэу щытхэр. Шӏуагъэ закъорэп ӏофыр къызщыдэуцурэр. Ипэкӏи къэсӏуагъэу щытыгъ Пегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам и къэгъашӏэ, и сирэ зэрэпсэугъэр зэбгъашӏэрэм, узеджэрэм, къызыбгурыӏорэм диныр зэкӏэ къыбгурыӏуагъ пӏомэ ухэукъощтэп. Сыда? Пегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам и сирэ, и тарихъы зэкӏэ хэт. Акъидэ зыфаӏорэ шӏошъхъуныгъэр хэт, фикъ зыфаӏорэр хэт, хьал-шэн дахэ ӏофыр хэт, бысымэнмэ зэрадэпсэугъэр хэт, джаурмэ зэрадэпсэугъэр хэт, зэкӏэ ӏофкӏэ къэблэжьынэу щытыр Пегъымбарым и тарихъы, и сирэ ахэр зэкӏэ хэтых. Ай пае бусурмэн лъапӏэхэр джыр къызгурымыӏорэм хьауми емыгушыпсыгъэм иӏонкӏи мэхъу, сыда мы фэдизэу дэрсэп, зэп, тӏоп, пшӏэп, тӏокӏэп, мы фэдиз дэрсыр Пегъымбарым и тарихъы кӏыхьэу-кӏыхьэу утэгущыӏэн фаер. Бусурмэн лъапӏэхэр ай и сэбэбыр, и шъхьаусыгъор джы мы къасӏорэр ары, мыхэр къызыгурыӏорэм, Пегъымбарыр саллаллаху алейхи уассалам зэрэпсэугъэр къызыгурыӏорэм диныр къыбгурыӏуагъэ мэхъу. Ау мыхэр тарихъ пӏонэу ублэкӏынэу щытэп. Мыхэр блэкӏыгъэм къэхъугъэр непэрэ зэманри ары, къэкӏощт зэманым паи мыхэмэ шӏуагъэрэ федэрэ узэрэпсэутырэ гъогу тигъэлъэгъунэу ары мы зэдгъэшӏэн фае, тызфеджэн фаер. Ау сыдми гущыӏэм пае тарихъым дэмыштэ къэхъугъагъ зэпӏотым фэдэ ублэкӏынэу ар аштэ щытэп ар. Арызы зы лъэныкъокӏэ Пегъымбарым и псэукӏэ, и къэгъашӏэ кӏо шӏэныгъэлӏхэмэ къатхы хъукӏэ, къаӏуатэ хъукӏэ, тарихъ тхыкӏэм фэдэу ай хахьэу къатхы, ау ишъыпкъагъэкӏэ Пегъымбарым и псэукӏэ, и сирэ адрэ тарихъмэ афэдэу аштэ уеплъынэу щытэп. Шӏуагъэ къепхын фай. Пегъымбарыр саллаллаху алейхи уассалам мары къедэӏорэмэ яшӏэ зэхахы аетхэр, зыгорэм зыгорэ иӏуагъ аетыр къехы, зыгорэ хъугъэ аетыр къехы. Ар сэбэб, сэбэб аетхэр къехынхэу Аллахьым къыригъэхынхэу Пегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам. А сэбэбхэр умышӏэмэ, сыд зыфэхъугъэр а аетыр мэхьан къикӏырэр къыбгурыӏотэп, хьауми ихъу къыбгурыӏотэп. Арызы сирэм уеджэнымрэ зэбгъэшӏэнымрэ уасэ ин дэдэ иӏ бусурмэн лъапӏэхэр. Джыр блэкӏыгъэм зыгорэм ягугъухэр къэтшӏыгъэу щытыгъ, ау дэрсри кӏыхьэ хъущтыгъэти, къытфэмыхъоу зыгорэхэр хэдгъэзыгъэх. Джыр мыр ренэуи къэсэӏо, зэкӏэ къыпэӏонэу амал щыӏэп. Зи хэмыгъэзэу мы тыгущыӏэр къыпэӏонэу щытэп, мыр хым фэд зэпӏотым фэдэу гӏилм куоу щыт, шъуамбгъоу щыт, кӏыхьэу щыт. Арызы кӏо тэ нахь шъхьаӏэу къытщыхъухэ ахэр ара къыхэдгъэщхэрэ, зыгорэхи къытщыгъупшэнкӏи мэхъу, ар гъэшӏэгъонэуи щытэп. Джыр бусурмэн лъапӏэхэр блэкӏыгъэм къэтӏуагъэу щытыгъэр сыдэущтэу Бэдр заор къэмыхъу рапшӏэу, Бэдр заом хэмыхьэхэ рапшӏэу бысымэнхэр сыдэущтэу Пегъымбарым саллаллаху алейхи уассалам куп цӏыкӏухэу зэпӏотэм фэдэу игъакӏохэу, сыдыхэу ахэр щытыгъэх. Мылъкум теубытагъэу къатырахынэу мылъкур, хьауми афэдэ ӏофхэр зэрафэнэу, ау. Зао шъыпкъэ къекӏокӏы афэдэ хъугъэп. Зао, апэрэ зао, зао шъыпкъэ зыхэхьагъэхэр быслъымэнхэр Бэдр заор ары. Быслъымэн лъапӏэхэр, мы Бэдр заом теубытагъэу кӏо едгъэжьэн къэтӏонэу, ау мыр зы дэрскӏэ къыфэухынэу сыгугъэрэп. Ау кӏыхьэ дэдэуи тыхэмыхьэу шӏэныгъэлӏхэмэ зэкӏэ къаӏуатагъэхэр, сыдхэр, федэ къыхэпхынхэр, ахэри зэкӏэ зэкӏэ къэтымыӏохэу, ау нахь шъхьаӏэхэр зэпӏотэн фэдэу, нахь тищыкӏагъэхэр зэпӏотэн фэдэу къыхэдгъэщхэ аущтэу къэтӏон. Апэ дэдэ быслъымэн лъапӏэхэр, Бэдр заор, Бэдырыр ежь чӏыпӏэм ицӏэ щыт. Ай къыхэкӏыуи Бэдр зау фаусыгъ. Апэ дэдэ къыхэдгъэщын фаер, сыдэущтэу сыд мы заом, Бэдр заом исэбэбыр, ишъхьаусыгъор, сыд мыр къызфэхъугъэр, сыды пае къекӏокӏыгъэр мы заор? Быслъымэн лъапӏэхэр, Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэхихыгъ сыдэущтэу къурейшымэ ящэф-щэжьын караван зыфаӏорэр гъогум техьахэба макӏох щэф-щэжьыным теубытагъэу ахэмэ Шамым кӏотыгъэх ыкӏи Йеменми кӏотыгъэх. Ар къыхэдгъэщыгъэу щытыгъ апэ дэдэ дэрсы сирэм тыкъытегущыӏэнэу зэтэгъажьэм. Рихьлэт ащитаи уассайф. Къурейшхэмэ гъогуитӏу яӏагъ зэпӏотэн фэдэу лъэныкъуитӏу кӏотыгъэх щэф-щэжьыным теубытагъэу. Гъэмафэм кӏощтыгъэх Шамым щэф-щэжьыным теубытагъэу. Ау кӏымафэм Йеменым кӏотыгъэх. Мыр сурэ Къурейш зицӏэ Къураным хэт къыхегъэщы. Джыр Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къурейшхэмэ ящэф-щэжьын Шамым къикӏыжьынзы Меккэм игъэзэжьынэу зэрэщытыр зэхихыгъэ къэбарыр къынэсыгъ Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Арти игъусэмэ яриӏуагъ, сэхьабэмэ яриӏуагъ. Римыгъэзхэу, егъэзыгъэ ӏоф хэмылъэу фаер ары иӏуагъ. Къыдэкӏынзы къурейшхэмэ мылъку яӏыгъым ахэмэ яӏэшъхьэтет зэпӏотэн фэдэ ятхьаматэ а щэф-щэжьыным а гъогум тетхэмэ Абу Суфьян. Абу Суфьян мылъку иӏыгъхэр ахэр къаӏетхытых, къатетхытых. Зыгорэм иӏонкӏи мэхъу, афэдэ мэхъуа? Мылъку къатепхынэу афэдэ мэхъуа иӏонкӏи мэхъу. Быслъымэным афэдэ ешӏа, пегъымбарым афэдэ ишӏэ хъуна зэпӏотэн фэдэу. Быслъымэн лъапӏэхэр, мыр зэхэзымыхыгъэмэ апае къэсэӏо, къытесэгъэзэжьы. Джыр мухьаджирхэмэ, Меккэм дэсыгъэхэмэ, пегъымбари ары саллаллаху алейхи вассалам, игъусэхэри сахьабэ зэкӏэ мылъку яӏагъэхэр, яунэхэр, яшӏыгухэр, яхатэхэр, зэкӏэ мылъкум хэхьэрэ зэкӏэ яӏагъэхэр Меккэм къыдэнагъэх. Мэдинэм кӏуагъэх зи ямыӏэу. Джыр макӏэми макӏэ а щэф-щэжьыным теубытагъэ мылъку яӏыгъыр джахэр къаӏахынзы быслъымэнхэмэ яшӏуагъэ якӏыгъэ хъуныр ары. Ары мурадыр, ары Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэрегушыпсыгъэр. Джыр мыр а мылъкум Меккэм къыдэнагъэм елъытагъэмэ, а мылъкур ахэр зи ар, мылъку макӏ ар, зэпӏотэн фэдэу. Ау макӏэми макӏэ, джар быслъымэнмэ яшӏуагъэ екӏыгъэ хъуныр ары Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэгушыпсыгъэр. Быслъымэн лъапӏэхэр, джыр уиунэрэ, уишӏыгурэ, мылъку уиӏагъэр зэкӏэ къэптрахынхэзы Къурейшэу Меккэм дэсыгъэхэмэ, ар ӏоф цӏыкӏоу щытэп ар. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам ар тынэсмэ ишӏыпӏэ нахь гъэнэфагъэ къэтӏон. Иунэ шъыпкъэ Акъил ицӏэу, пегъымбарым иунэкъощ шъыпкъэу, иубыти а унэ кӏо сэ сый ыӏуи, етӏанэ ищагъ ар. Нэмыкӏ горэм рищагъ, пегъымбарыр зэуи а ӏофым хэмыгущыӏэшъунэу зэпӏотэн фэдэу. Хамэм рищагъ. Тӏанэ Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам, тӏанэ Меккэм. Дэхьажьи, къарыу иӏэу, дзэхэр игъусэхэу ащтэу зэхъум, етӏанэ адэ уиунэ укӏолъэтба зыраӏом, Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам сыд ыӏуагъ? Акъилэ унэ къытфигъэнагъа ыӏуагъ. Кӏуай маӏнэ къикӏырэр ар ищагъ, нэмыкӏым имылъку хъугъэ. Ары, быслъымэн лъапӏэхэр, ары мы цӏыфмэ къагурыӏоныр ара къызфасӏорэмыр, мылъкур ятепхы хъуна зыпӏотым фэдэ аштэу зыгорэ емыгушыпсыныр ары къэсӏонэу сызфаер. Джы быслъымэн лъапӏэхэр, Пегъэмбари ары, саллаллаху алейхи вассалам, игъусэхэри заом хэхьанхэу, зао мурад яӏэу аштэу афэдэкӏэ кӏуагъэхэп. Сыдэу щытми, Пегъэмбарым, саллаллаху алейхи вассалам, римыгъэзхэу, егъэзыгъэ хэмылъэу фаер иӏуагъ, къыдэрэкӏ иӏуагъ, мамыщтэ мэщтэ иӏуагъ. Ыкӏи зао ӏашэхэр зэпӏотэн фэдэ бэ, афэдэ ямыӏыгъэу, сыдми сэшхохэр зэпӏотэн фэдэу мымакӏэу, ары зэрэщытыгъэхэр, етӏанэ атеубытагъэу дэкӏыгъэх. Джы быслъымэн лъапӏэхэр, ахэр сыд якъарыугъэрэ яӏыгъыгъэрэ, сыд ахэр етӏанэ игугъу къэтшӏын. Сыдэу щытми, ахэмэ япэгъокӏыгъэх, ау Абу Суфьяны къэбархэр зэригъашӏэхэу, а гъогум тетыгъэхэмэ ар лъэшэу щыгъуазэ щытыгъэх зэпӏотэн фэдэу, гъогур зэрэкӏотырэ, сыдырэ, етӏанэ цӏыфхэр ипэкӏэ ягъакӏохэу, фагъэплъырэу, кӏо зыгорэ Щынагъо гъогум тета, темыта зэпӏотэн фэдэу, мы гъогумкӏэ тыкӏомэ нахь дэгъуа, мыкӏэ тыкӏомэ нахь дэгъуа зэпӏотэн фэдэу. Кӏо джы непэ зэманым техникэ щыӏагъэрэ сыдрэ щыӏагъэп, ау а зэманым джа амал яӏэмкӏэ джа ӏофым хэлажьэтыгъэх. Арти Абу Суфьяны ицӏыфмэ ащыщэу къишӏагъ Пегъэмбарымрэ саллаллаху алейхи вассалам игъусэхэмрэ сахьабэхэмрэ зяпэгъокӏынхэу фаехэр зяпэгъокӏыгъэхэр. Етӏанэ къэбар нагъэсыгъ Абу Суфьяны, мары, мары мэщтэу ахэмэ Пегъэмбар аӏотагъ Мухьаммэдымрэ игъусэхэмрэ мары ямурадыр яӏуагъ. Етӏанэ Абу Суфьяны псынкӏэу къэбар нигъэсыгъ, Меккэм джауры щыӏэмэ къэбар янигъэсыгъ. Къэбар янигъэсыгъ зысӏорэм, телеграм хьауми факс фаӏорэм фэдэу, хьауми непэрэ зэманым телефон кӏэ гъогу ягъэфедэрэ сыдырэ интернетрэ афэдэ щыӏагъэп ар. Шым тесэу лӏыкӏо егъакӏо зыпӏотым фэдэу. Джыр купэу макъшэхэу щытыр ар купыр псыкӏэ кӏошъутэп, ау шым тесыр псынкӏэу макӏо, афэдэ гъогу макъэ зэрэнигъэсыгъ къэбарэ зынигъэсыгъэр Меккэм. Сыд яриӏорэр? Ахэмэ Яриӏо макъэ лъигъэсыгъ, Мары, мары, шъуимылъку теубытагъэу, шъуимылъку щэфщэжьыным теубытагъэу сӏыгъхэр щынагъо ӏоф хэфагъ, Мухьамэдымрэ игъусэхэмэ къыттрахытых, ар зы ӏэпыӏэгъу фаеу макъэ янигъэсыгъэу щытыгъ. Етӏанэ псынкӏэу къурейшхэмэ загъэхьазырыгъ, ӏэпыӏэгъу къыфэкӏонхэу Абу Суфьяны ямылъку къагъэнэжьынэу, а мылъку Абу Суфьяны иӏыгъэр бэ хъущтыгъ аӏо. Етӏанэ мафэхэр текӏых, зэманыр макӏо, ау Абу Суфьяны зэрэ Гъогу ӏофырэ сыдырэ ахэмэ зящыгъуазэм къыхэкӏэу Абу Суфьяны къыфифагъ нэмыкӏ гъогукӏэ, гъогу зэрихъокӏи, нэмыкӏ гъогукӏэ кӏуи, Пегъымбарыр, саллаллаху алейхи вассалам, ыкӏи гъусэмэ ахэмэ ямылъэгъоу, къамышӏэу зыпӏотым фэдэу нэмыкӏ гъогукӏэ рекӏокӏи, апигъэкӏыгъ мылъкур. Джыр игупсэфыгъэ Абу Суфьяны мылъкум зэрэкъылъымыӏэсытхэр. Ай теубытэгъэ ятӏонэрэу лӏыкӏо игъэкӏожьыгъ джыри Меккэм. Иӏуагъ, Мары, мары, Шъуимылъку апыкӏыгъ, зи зэрар фэхъугъэп, ар зы жъугъэзэжь ищыкӏагъэп шъукъэкӏонэу. Ау быслъымэн лъапӏэхэр ар Меккэм джаурэ дэсыгъэхэмэ зыкъырахэу, ахэмэ япэ итэу Абу Джахьыл, Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам мы ӏумэтым и Фиргьаун зыфиӏуагъэ цӏыфыр Абу Джахьыл, зыкъырихэу адрэ игъусэхэми сэ яӏуагъэр, Хьау, ыӏуагъ, тэ дгъэзэжьын ӏоф хэлъэп, тыкӏот, Бэдрым тыкӏот, а тӏэкӏум тыщызэот, а тӏэкӏум орэдхэр къадгъэӏотых, а тӏэкӏум тешъот, а тӏэкӏум тышкэт ыкӏи Мухьаммэдымрэ игъусэмэ ядгъэлъэгъут сэпӏэтым фэдэу тэ къытпэуцужьынхэу, тимылъку тебэнэнхэу афэдэ зэракъафимыфэтыр ыкӏи цӏыфмэ зэхадгъэхыт, нэмыкӏ арабхэри ары, тэ уасэ тиӏэрэ сыдырэ тэ цӏыфхэр ащтэу ащтэ къэпӏот псынкӏэу къыддэлэжьэнхэу тэ тызэкӏэрафанэу зэрэщымытыр. Ар къыхэкӏэу етӏанэ арабхэмэ уасэ къытфашӏы хъут, тыкъырадзэ хъут джыри нахьыбэу афэдэ гушыпсэкӏэ къежьагъэх къэкӏонхэу. Джы быслъымэн лъапӏэхэр мыр мэщтэу джаурмэ яӏоф Меккэм къыдэкӏхи, загъэхьазэри, ӏаши, сыди бэ яӏыгъэу, Бзылъфыгъэхэри ягъусэу орэд къарагъаӏо сыдэу ащтэу Меккэм къыдэкӏыгъэх джаурхэр, къурейшхэр. Етӏанэ быслъымэнхэмэ къэбарыр къаӏугъ. Мары, мары мэщтэу Меккэм дэс къурейшхэр загъэхьазырыгъ, ахэмэ зао ямурадэу ӏашэхэр яӏыгъыхэу ащтэу къыдэкӏыгъэх. Ау къэсӏуагъ пегъымбарым игъусэхэр, пегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам зао шъыпкъэ ямурадэу ащ тай кӏуагъэхэп. Ыкӏи зэрэхъухэрэр, пегъымбарымэ игъусэхэмэ зэрэхъухэрэр нэбгырэ шъищрэ пшӏыкӏущрэ яӏо. Зыгорэм пшӏыкӏуплӏырэ яӏо, кӏуай тӏэкӏу зэтекӏых. Кӏо сыдми, зао шъыпкъэ пае цӏыфыр макӏэ. Нэмыкӏэу шы яӏыгъхэр шитӏу закъу нахь яӏыгъэп. Заом, Бэдр заом хэхьатых, зао пакӏо ахэр загъэхьазырэу кӏуагъэхэп. Ахьай сыдэу щытми шыхэу тӏу яӏыгъыр. Ари къыхагъэщы. Сыдэущтэу Зубайр ибн аль-Ауам ицӏэу ар ары шы зыӏыгъыгъэр ыкӏи Аль-Микдад бин аль-Асвад ицӏэу. Митӏур ары шы зыӏыгъыгъэр. Нэмыкӏэу махъшэ 200-300 яӏыгъыгъ. Ары зэрэщытыгъэр нахьыбэрэр нэбгитӏу нэбгищ зы махъшэр ягъэфедэу щытыгъ гъогум тетхэу. А зы пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам шы хъун, ӏашэ хъун, нэмыкӏы хъун макӏэ зэрэхъухэрэр заом фэхьазырхэу ащтэу ащ дэкӏыгъэхэп, ямурадыр мылъкур ары. Ау, быслъымэн лъапӏэхэр, пегъымбари ары, сахьабэхэри ары, быслъымэнхэри ары ахърэт мафэ нэсэ зэрэкӏорэ ӏофыр. Зыгорэм егушыпсых, зыгорэ егъэхьазыры, ау Алахьым игъэхьазыррэр, Алахьым игъэпсырэр а зэкӏэмэ япшъэ щыӏ. Джы, быслъымэн лъапӏэхэр, пегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам зэрэпегъымбарэу шъэфыр ышӏэтыгъэп. Ау Алахьым къыригъэшӏагъэ ӏофыр, Алахьым къыригъэшӏагъэ ӏофыр ар ишӏэтыгъ пегъымбарым. Нэмыкӏхэмэ яшӏэрэп, ау Алахьым къыригъэшӏагъэр шъэфэу щытыр пегъымбарым ишӏэтыгъ. Ау зэкӏэ шъэфэу щыӏэр пегъымбарми саллаллаху алейхи вассалам ишӏэтыгъэп. Джыр пегъымбарым мылъкур ары имурадэу яриӏуагъэ сахьабэхэмэ ыкӏи ригъэзыгъэхэп цӏыф бэ дэкӏынхэу, зэонхэу. Анахь пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам яриӏуагъэ щытыгъэмэ, мары гъэнэфагъэу тызэот, шъукъэкӏон фай, ай быслъымэнхэр зэкӏэ пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам гъусэ фэхъутыгъэх. Джыр быслъымэн лъапӏэхэр. Мы Бэдрэм быслъымэнмэ ащыщ екӏолӏагъэхэр, мухьаджирхэри екӏолӏагъэх, ансархэри екӏолӏагъэх. Ыкӏи Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам мы зао Бэдр заом ибайракъ зэпӏотэн фэдэу, анахь шъхьаӏэр зэпӏотэн фэдэу, Мусхьаб ибн Умейр ар ритыгъэу щытыгъ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Тӏанэ купхэр тӏо игощыгъэу щытыгъ мухьаджирхэмрэ ансархэмрэ. Мухьаджирхэм ащыщэу ай бэракъыр зэпӏотэн фэдэу заом бэракъ яӏыгъэу щытыгъ, гъэнэфагъэу къыхэщэу а зезыфэрэр а купыр зэпӏотэн фэдэу. Мухьаджирхэмэ яем Алый ибн Аби Тӏалибы ритыгъэу щытыгъ, мыдрэ ансармэ яер Саад ибн Муазы ритыгъэу щытыгъ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Джары быслъымэн лъапӏэхэр къэсщыгъупшагъэр къэсӏонэу Къурейшхэр Меккэм къызэкӏхэм нэбгырэ минрэ шъищрэ фэдиз хъущтыгъэх. Ау нэбгырэ шъищ фэдиз ахэмэ ащыщ ягъэзэжьынэу хъугъэ. Абу Суфяныр къэбарым къэбарыр зынегъэсым, мары шъуимылъку апыкӏыгъ, жъугъэзэжь зареӏом, ахэмэ ащыщ нэбгырэ шъищ фэдизэу Аль-Ахнас ибн Шурейкъ ыцӏэу ар икуп зэпӏотэн фэдэ ай дыкӏыгъухэу Ар Бану Зухра яӏо, ахэр игъусэхэу ахэмэ ягъэзэжьыгъэу щытыгъэх, Бэдрым къыкӏуагъэхэп, мылъкур апыкӏыгъэмэ, тэ ай тыкӏон ищыкӏагъэп яӏо. Ау мыдрэхэр къэкӏуагъэхэу щытыгъэх Бэдр заом. Быслъымэн лъапӏэхэр джыр ӏофыр зао хэхьатых, ӏофыр сэмэркъэу ӏофэп зыфэпӏотэн фэдэу, джыр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам сахьабэмэ ядэгущыӏэ хъугъэ, къаригъаӏо хъугъэ, мы ӏофым теубытагъэу сыд яшӏотыр? Ахэр къыдэкӏыгъэх мылъкур Къурейшмэ яӏэгъэ мылъкур яӏэрахынэу ары, ары ямурад яӏагъэр. Ар кӏуагъэ, кӏэхьагъэхэп, яшӏокӏодыгъ зэпӏотэн фэдэу, джыр япэ къифэрэ зэпӏотэн фэдэу заор ары. Ау ай фэхьазырхэуи кӏуагъэхэп. Джыр Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам сахьабэмэ ядэгущыӏэ хъугъэ, яупчӏыжьы хъугъэ, сыд шӏэтыр? Арти быслъымэн лъапӏэхэр сахьабэмэ ащыщэу Абу Бэкр къэгущаӏи, кӏо, мы ӏофыр къызэкӏэкӏуагъэ ӏоф хэмылъынэу, тыкъызэкӏэкӏотэп зыфэпӏотэн фэдэу, Алхьам такъыдеӏэт, тазэот иӏоу афэдэ гущыӏэ уасэ зиӏэхэ Абу Бэкр ыӏуагъ. Нэмыкӏэу Умэри ай фэд. Аль-Микъдад ай фэд, кӏо, къэгущыӏагъэхэр, зэкӏэ къэгущыӏагъэхэр мухьаджирхэмэ ащыщхэу къэгущыӏагъэх, тыкъызэкӏэкӏотэп, тызэот, яӏуагъ. Ау быслъымэн лъапӏэхэр Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам джыри еӏо, Я цӏыфхэр, къашъуӏу. Гушыпсэхэр къашъуӏу зэпӏотэн фэдэ, джыри шъукъэгущыӏэ зэпӏотэн фэдэу. Етӏанэ быслъымэн лъапӏэхэр къэгущыӏи Саад ибн Муад ыӏуагъ зэрэкъэлъагъэмкӏэ, Я Расул Аллах, тэ укъытфэен фай, тэры зыфапӏорэн фай ыӏуагъ. Ансархэр ары къыригъэкӏырэр. Джэнэсэ къэгущыӏагъэхэр мухаджирхэр ары. Арти Саад ибн Муаз ансармэ ащыщ, Мэдинэм дэсыгъэмэ ащыщ. Арти ыӏуагъ, Тэрын узфаер, я Расулаллах, тэ тигушыпсэ къэтӏонэу, арба узфаер, ыӏуагъ. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам ары ыӏуагъ. Етӏанэ Саад ибн Муаз ансархэмэ къырадзэу, уасэ фашӏэу афэдэ цӏыфыгъ. Я Расулаллах, ыӏуагъ. Къэпхьыгъэ диныр тшӏошъ хъугъэ, иман къэтхьыгъ. Пегъымбарэу Алахьым зэрэукъигъэкӏуагъэр тшӏошъ хъугъэ. Ай теубытагъэуи гущыӏэ къоттыгъ, Мэдинэм къэдгъэблэгъагъ, тигущыӏэхэмэ татетынэу, къэдгъэгъунэнэу ыӏуи, гущыӏэ бэ бэ къыӏуи Саад ибн Муаз ыӏуагъ, мы хым ухыхьагъэми уаужы. Титыгъэ хым тыхэхьэ тиӏуагъ, тыкъызэкӏэкӏотэп. Етӏанэ пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам игу нахь къыӏатыгъэ хъугъэ, пегъымбары нахь инэгу къызэӏихыгъэ хъугъэ, ансархэмэ ащтэ къызаӏо. Етӏанэ бисмиллахь пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам ащтэ Саад ибн Муаз къызэгущыӏэ къыужкӏэ, етӏанэ пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам ыӏуагъ, Гушӏуапшӏэ сыпӏотэм фэдэу. Сэлъэгъум фэд ыӏуагъ, джаурэу Меккэм къэкӏытхэр шӏыпӏэ щыукӏыгъэ зыхъутхэр. Шӏыпӏэ зыщыукӏытхэр сэлъэгъум фэд ӏакӏэ теӏо, мыр мы тӏэкӏум щыукӏыт. Яцӏэхэр иӏохэу, Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам, яцӏэхэр иӏохэу Мы цӏыфыр мы тӏэкӏум щыукӏыгъэ хъущт, мыдрэ цӏыфыр мы тӏэкӏум щыукӏыгъэ хъущт иӏо ащтэу Пегъымбар саллаллаху алейхи уасалам яриӏуагъэ щытыгъ. Етӏанэ ар тынэсмэ къэтӏот. Заор заухым Пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам джа зыфиӏуагъэ шӏыпӏэ дэдэхэм гъэнэфагъэу джа цӏыфхэр укӏыгъэ хъугъэх. Ау сыдэу щытми етӏанэ ай тынэсмэ нахь зэхэфыгъэ къэтӏон. Джы муслъымэн лъапӏэхэр Пегъымбари ары саллаллаху алейхи уасалам, сахьабэхэри джыр заом хыхьанхэу ащтэу зэгурыӏуагъэх, къэрар атыгъ, ау джыр загъэхьазэрыфэ плъырых зэпӏотэн фэдэу сыд яшӏэтыр, сыдэущтэу хъущт ӏофыр. Етӏанэ Пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам ишъхьакӏэ Абу Бакри игъусэуи заплъыхьэу, кӏэупчӏэхэу, зэрагъашӏэхэу къэбархэр ащтэу щытыгъэх. Джыр пыим, пыим зэрэзигъэсысырэр, пыим сыд имурадыр, пыи тайкӏэ макӏо къызыпшӏэрэм, уиӏоф нахь ӏэшӏэхы мэхъу. Арти Пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам а ӏофым хэлажьэщтыгъ ишъхьакӏэ. Арти ащтэу щытэу дэкӏыгъ Пегъымбар саллаллаху алейхи уасалам Абу Бакр игъусэу ащтэу къызэрагъашӏэнэу къэбархэр ащтэу гъогум рыкӏохэ пэтыгъэу зыгорэм илъэсхэр лъыкӏотагъэу зыгорэм ӏуищагъэх Пегъымбарыр ыкӏи Абу Бакр ӏуищагъэх. Етӏанэ Пегъымбар саллаллаху алейхи уасалам еупчӏыгъ. Сыд зыгорэ зэхэпхыгъа къурейшхэмэ якъэбар сыд, Мухьамэдым икъэбар сыд ыӏуи еупчӏыгъ лъэныкъуитӏум пае. Къурейшмэ паи быслъымэнхэмэ паи джыр Пегъымбарыр саллаллаху алейхи уасалам еупчӏы, а цӏыфым къишӏэхэрэп, мыхэми яшӏэрэп ар хэт. Етӏанэ ай къариӏуагъ, Къышъосӏотэп, ыӏуагъ, къысэшъумыӏо шъо шъухэт. Пегъымбарым ыӏуагъ, о къытаӏуи тэри къотӏон, ыӏуагъ. Етӏанэ ай зэрэзэхихыгъэм фэдэ иӏуагъ, Мэщтэу, мэщтэу, мэщтэу зэхэсхыгъэх, ыӏуагъ, мы мафэм къыдэкӏыгъэхэу, иӏуагъ, къурейшхэр Меккэм къыдэкӏыгъэхэу. Къысаӏуагъэр шъыпкъэу щытымэ, джы мы шӏыпӏэм къынэсыгъэн фаех, ары яӏоф ыӏуи яфиӏотагъ. Ыкӏи Мухьамэдым теубытагъэ иӏуагъ, Зэхэсхыгъэр шъыпкъэу щытмэ, мы мафэм къыдэкӏыгъэх, а къаӏуагъэр шъыпкъэу щытмэ, мы шӏыпӏэм къынэсыгъэн фаех, ыӏуи. Къариӏуагъ. Етӏанэ ар къаупчӏыгъ, Адэ шъо шъухэт? Зеӏом, къызаупчӏым пегъымбарыр Абу Бакрэ, пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам ыӏуагъ, Тэ маӏэм, маӏэм тщыщ, ыӏуагъ. Кӏо, шъо лъапӏэхэр арабзэкӏэ маӏ зыпӏорэм псы къикӏырэр. Ащтэу за пегъымбарым саллаллаху алейхи уасалам зыреӏом, Риӏуи, пегъымбарыр ежьэжьыгъ Абу Бакрыр игъусэу. Модрэ цӏыфыр къэнагъ егупшысэу ежьэжьэ иӏоу маӏ, тыдэ маӏэ, тара маӏэ зыщыщхэр зэпӏотын фэдэу. Иракым зы чӏыпӏэ горэ щыӏ маӏ ицӏэу, ай щыщха, хьауми сыдым щыщха иӏоу къыгурымыӏоу зэпӏотын фэдэу ӏофыр зэхимыфышъоу, къыгурымыӏошъоу къэнагъ. Пегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакр ахэр ӏукӏыжьыгъэх. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыригъэкӏыгъэр, къыригъэкӏыгъэр маӏанэ сыд? Тэ псым тщыщых. Маӏэр псы. Тэ псым тыкъыхэкӏыгъэх. Ары пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам маӏанэ къыригъэкӏыгъэр. Муслъымэн лъапӏэхэр, мы тӏэкӏум зыгорэ мы ӏофым теубытагъэ къыдгурыӏонэуи мыр шъхьафэуи шӏэныгъэлӏхэр тэгущыӏэх. Сыдэущтэу быслъымэныр? Гъэнэфагъэ тӏанэ заом хэты хъукӏэ ар джыри нахь ӏоф инэу щыт. Уипыйхэмэ уикъэбар сыдрэ быслъымэнмэ яӏофырэ ямыгъэшӏэнэу уфае хъукӏэ, хьауми зао ӏоф щымыӏэми, ау ащтэу къэбархэр итэкъухьагъэу мыхъуным пае хъущт еӏуагъ, пцӏы умыусэу, пцӏы умыусэу, о къибгъэкӏырэр нэмыкӏэу, ау ай къыгурыӏорэр нэмыкӏэу. Кӏо ар тӏэкӏу кӏыхьэ, ай цӏэхэр иӏэх, арапыбзэкӏэ сыд раӏорэрэ сыдрэ, кӏо сыдэ щытми, Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям афэдэ джэуап ритыгъэу щытыгъ, адрэми къыгурыӏуагъэу щытыгъэп сыд Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям сыд мэхьанэ къыригъэкӏыгъэр. Быслъымэн лъапӏэхэр джыр нэмыкӏэу сахьабэхэри ахэри дэкӏыхэу, къаплъыхьэу, къэбархэр къызарагъэшӏэнэу ащтэу щытыгъ. Зы мафэ горэм ащтэу нэбгырэ заули сахьабэмэ ащыщэу дэкӏыгъэхэу ялъэгъугъ кӏэлитӏу зэфэдэ фэдэ ныбжьыкӏэхэу псы яхьынэу зэфэдэм фэдэ къагъэкӏуагъэхэу къурейшхэмэ а тӏыкӏум зы чӏыпӏэ горэм ахэр къаубытыгъэх. Къаубытхи къащагъэх Пегъэмбарыр зыдэщыӏэ чӏыпӏэм дэи. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам нэмазыр ышӏытыгъ. Етӏанэ сахьабэхэр мо кӏэлитӏумэ зэфэдэм фэдэ шъыпкъэр къырагъэӏонэу, къэбарыр къарагъэӏонэу, къэбар зарагъэшӏэнэу зэфэдэм фэдэ фаехэу Яохыуи щытыгъэх, ягъэштэнхэм пае яраӏоу щытыгъ, Шъо хэты шъущыщых? Тыдэ шъукъэкӏыгъэх? Хэты шъурицӏыф? Зэпӏотэм фэдэу. Ахэмэ яӏуагъ, Тэ къурейшмэ тащыщ, тыкъагъэкӏуагъ псы тхьынэу. Ау сахьабэхэмэ ащыщхэр ар къэзыубытыгъэхэмэ ар Тащтэ къэпӏот, ягу римыхьэу зэпӏотэм фэдэу, цыхьэ ямышӏэм фэдэу нахь ягу рихьэу щытыгъ Абу Суфьян тыриех яӏонэу. Джыри мылъку зэпӏотэм фэдэу мэгугъэх мылъкум лъыӏэсынхэ зэпӏотэм фэдэу. Арти ащтэу ядэпсэухэу, хьау, шъо Абу Суфьян шъуриеба яӏо яохэу ащтэу щыты зэхъум, Тӏанэ а кӏалэхэмэ тӏумэ къаӏуагъ, Ары, тэ Абу Суфьяны тыриех, ай тырицӏыфых, къаӏуагъ. Тӏанэ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам нэмазыр зеухым, ыӏуагъ, Шъыпкъэр къышъуаӏо зэхъум, шъыпкъэр къышъуаӏо зэхъум шъуаотыгъ, ыӏуагъ. Ау пцӏы къызаусым, ащыгъум иужы шъуикӏыжьыгъ, шъутӏупщыжьыгъ зэпӏотэм фэдэу яужы шъуикӏыжьыгъ. А мыхэр ишъыпкъагъэкӏэ ыӏуагъ, Къурейшмэ яех. Ахэмэ пцӏы къаусыгъэ пэублэм зэкӏэ къараӏуагъ. Тӏанэ Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам а кӏэлитӏумэ яупчӏыгъ, Сыд къурейшмэ якъэбар? Тхьапшӏы мэхъух? Ыӏуи яупчӏыгъ. Ахэмэ яӏуагъ, Ахэр бэ мэхъух, гъэнэфагъэу лъытагъэкӏэ тшӏэрэп, ыӏуагъ. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ыӏуагъ, Тхьапш мафэм шъуабзырэр? Ыӏуи яупчӏыгъ. Ахэмэ яӏуагъ, Зы мафэм бгъу, зы мафэм пшӏы махъшэхэу, шъуабзы, цӏыфхэр ягъэшкэнхэу. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ыӏуагъ, Къурейшхэр зэрэхъухэрэр шъибгъурэ минрэ аязфагу афэдиз зэрэхъухэрэр ыӏуагъ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ащ къыридзагъ. Ыкӏи ары ӏоф зэрэщытыгъэр. Къэтӏуагъэба ахэр минрэ шъищрэ фэдиз хъухэу къежьагъэу щытыгъэх, ау шъищым нахьыбэ нахь макӏэ зэпӏотэм фэдэу ахэр ягъэзэжьыгъэу щытыгъэх, Абу Суфьяны жъугъэзэжь зеӏом ищыкӏагъ. Арти Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам мы сахьабэхэмэ яриӏуагъэри гъэшӏэгъонэу щыт, шъыпкъэр къышъуаӏо зэхъум шъуаотыгъ, Ау пцӏы къызаусым шъутӏупщыжьыгъэх. Мыр бэрэ мэхъу, цӏыфмэ фэдэ бэрэ къэхъулӏэ. Быслъымэн лъапӏэхэр джыр сыдэущтэу сахьабэхэр Бэдрым екӏолӏагъэх, чӏыпӏэ яубытынэу джыр заор емыжьэ рапшӏэу чӏыпӏэ гъэнэфагъэр яубытынэу ай екӏолӏагъэхэу щытыгъэх. Кӏо ари псынкӏэ дэдэ къэсӏожьын, адрэхэр къэдгъэнэных уахътэм елъытагъэу. Сыдэущтэу Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам. Зы чӏыпӏэ горэм екӏолӏагъ а тӏэкӏум дзэр щытӏысынэу. Етӏанэ сахьабэмэ ащыщэу Аль-Хубаб ибн Мунзир ицӏэу зелъэгъум пегъымбарыр зыщытӏысыгъэ чӏыпӏэр, дзэр зыщигъэтӏысыгъэ зыпӏотым фэдэ Бэдырым, пегъымбарым екӏуалӏи саллаллаху алейхи вассалам риӏуагъэу щытыгъ: Я Расул Аллах, мы чӏыпӏэ къыхэпхыгъэр дзэр мы тӏэкӏум тӏысынэу, мы тӏэкӏум щыуцунэу, заом зыфагъэхьазырынэу. Мыр уахьиеу Алахьым илъэныкъокӏэ къыфэкӏуагъэу, тэ тыхэгущыӏэ тыфимытэу унашъоу дгъэцэкӏэнэу щыта? Хьауми мыр о къэгушыпсыгъэу, заом елъытагъэу, нахьышӏоу, нахь дэгъоу ащтэу уегушыпсыгъэу ащтэу щыта? Ыӏуи еупчӏыгъ. ӏэдэб хэлъэу. Арти Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам ыӏуагъ, Хьау, мыр уахьиеп, Алахьым иунашъоп, ау сэ заом елъытагъэу, нахьышӏоу, нахь дэгъоу ащтэу къысщыхъоу ыӏуагъ, ары къыхэсхыгъэ мы чӏыпӏэр. Модрэ сахьабэм ыӏуагъ, Хьау, я Расул Аллах, мы чӏыпӏэр чӏыпӏэ тэрэзэп, тэркӏэ дэгъоп. Сыда зеӏом? Ыӏуагъ, тэ тылъыкӏотэнзэ ыӏуагъ, а тӏэкӏум псыхэр, псынэхэр зэпӏотым фэдэу щыӏагъэх. Джырэ заом ӏухьэрэм псы ищыкӏагъ, псы ешъонхэу ящыкӏагъ, нэмыкӏ ӏофы паи ары, псыр ары зэкӏэмэ апэ ишъырэ. Арти, я Расул Аллах ыӏуагъ, тэ мокӏэ тыкӏоны, тылъыкӏотэны ыӏуагъ. Псынэхэр зыгорэ гъэнэфагъэу псынэмэ ащыщ ай нахьыбэ псы изы тшӏынзы, а тӏэкӏум псыр зэӏуидгъэӏонзы, адрэ къанэхэр мокӏэ ахэр дгъэпытэнхэзы ыӏуагъ. Ары заор зежьэрэм джаурхэр псым лъыӏасынхэу амал яӏэтэп ыӏуагъ. Зэрэфиӏотагъэрэмэ зэрэригъэлъэгъугъэм елъытагъэу ыӏуагъ, тэ псы тешъот, псы тэ къытпэблагъэу, ау джаурхэр псы ешъошъутхэп, псы земышъорэм заом ӏутым, а фабэ зылъэгъугъэм, а фабэр зышӏэрэм Мэдинэм дэжь пэблагъэу а Бэдыр, а чӏыгухэр, а тӏэкӏум зэпӏотым фэдэу ешӏэ, фэбэ ин дэд. Ыкӏи заом уӏутэу, пси умыгъоты хъукӏэ ӏофыр къин дэд. Арти ыӏуагъ, тэ псы тэшъот ыӏуагъ, джаурхэр псы емышъоу къэнэтых ыӏуагъ. Пегъымбарым къыпӏуагъэр саллаллаху алейхи вассалам ыӏуагъ, шъыпкъэ, тэрэз ыӏуи, арти сахьабэм къыӏуагъэм рыкӏуагъ, ыгъэцэкӏагъ пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Пегъымбар ӏэшъхьэтет пегъымбар, ау гушыпсэ тэрэз, гушыпсэ шӏуагъэ быслъымэнмэ якӏыны къызетым, а иӏуагъэр ыгъэцэкӏагъ пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Быслъымэн лъапӏэхэр джыри заор ежьагъэп, джыри мыстыгъэп, джыри ай бэ щыӏэхэр къэтӏонхэу, ау уахътэр къиухыгъ, нахьыбэ къэтӏожьыщтэп. Алахьым иӏомэ, зэманы къэкӏорэм, дэрсы къэкӏорэм пыдзэжьын Бэдр заом теубытагъэу идгъэхъужьынэу. Ва ахиру да'вана анил-хьамдулиллахи раббил аламин. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.